Gue. Gimana bang? Bang pisang batu dalamnya busuk, mending dibuang banyak kulitnya. Ini para pintu kagak izinin lu masuk sebelum lu rubuhin orang gila nih. Oh, jadi di sini ada orang gila bang. Orang gila bang. Anak monyet nyari kutunya di atas perahu. Jangankan palang pintu, bom gue injek di perahu. Bagus. Jago lo. Iya bang, makanya. Bang kuda lumping dari Tangerang kedipin mata satu persatu. Pasang kuping lo yang terang, lo kenalin nih jawara gue yang paling bego nomor satu. Bang bintang sawan-awan hitungin 1001 berapa banyak abang punya jagoannya biar jawara kita Irfan yang ada satu. Yang mana jagoan lo? Bang, botol cekok jalan. Pegangin tas gue. Ya Allah, repot deh. Pegangin tas gue. Yang mana bang Andre? Ayo. Jalan jurus dulu. Oh, iya. Maaf. Berantem aja lo. Berantem lo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana bang? Yo, ayo Bu Serik. Ya bang, banyak. Lemas nih. Lemas. Malam ulang tahun. Nah, jagoan ada nggak? Nih, gue majuin. Nih bang, gue yang PPSU maju. Pegangan. Pegangan. Debatkan berdua. Mari, boleh. Numpang pegangan bentar ya. Ayo lihat nih. Ini lupa kuncian. Lihat kan bang goyangannya. Oh, perlu deh. Deh, gue turunin dah. Ayo, nah, turun juga. Bang, kenapa lo? Aspalnya sakit. Kan main dibayar. Kalem aja BPJS aman. Gantian deh bang. Bang, ada lagi nggak? Ada lagi. Ya, gue yang maju. Nih yang begoan dikit. Pegangin, pegangin. Pegangin. Ganteng amat. Assalamualaikum. Musik. Jangan ada yang bener di situ bang. Gimana? Nah, gimana? Mau kita aduin nggak? Adu aja deh bang. Ayam. Diadu. Adu. Siapa yang mau turun? Nih, Aliando. Gue lagi yang turun. Siapa yang mau lawan gue bang? Lo. Iya gue. Ini baru benar. Gue lawan gue. Lo mau lawan gue? Pegangan bentar. Ini gue mau pegangin. Lo kan di Cina yang belum implekan kan lo? Pegangin. Bang, di situ kentang, di sini kentang, kentang sepikul dipecah tiga. Di sini nantang, di sini gak nentang bang. Kalau gue pukul, nih lo jaga. Gue jaga bang. Musrek gue. Mukanya lu karatan. Tangannya mau kaporit. Nih bang, Mau jaga Main nemplok aja. Dilempar blon. Bang, nenek-nenek makan daun saga ya. Daun saga makan turunan lagi. Balik lo. Enak aja. Udah kalah deh. Mau lagi. Beneran. Bayar pakai duit beneran lah. Mau lagi lo. Ayo. Masih kuat. Bang, goblok ya, goblok. Golok. Golok. Goblok. Bang udah ganti. Dari tadi golok. Lo aja goblok. Cacak bang, cacak. Udah lemes dia. Tolongin dong. Goblok sih jadi. Temen lu sendiri yang bantu. Bang, lu bego banget sih. Temen dateng mau dibantu. Bang, udah boleh masuk ya. Goblok lu. Wah, gue potong jatah lu. Jagoan lu udah jatuh, udah boleh masuk gue. Masih ada bang. Siapa? Gue yang turun. Nah, ini baru lawan gue bang. Pegangin. Ya, artis TOP. Artis TOP ini mah. Bukan. Masih bantu nggak bang? Lo bantu nggak? Nggak bisa bang. Udah gue kasih dah. Kasih bang. Wewe. Wewe. Suara Cikibar. Suara Cikibar. Muka gue. Muka gue. Jember. Jember. Belum mandi. Yang belum mandi kan dia. Iyalah. Lu lebih jelek, bego. Lagi. Apaan? Tai kotok, tai kotok. Tai soang. Tai soang. Yang goblok. Yang goblok. Gue doang. Gue doang, ya. Oh, jadi saya pantun. Deh, galak galak kan. Pegangin. Ada karcisnya bego. Bodoh amat. Ya, musik. Bangun, bukan berantem. Kebiasaan main kalah. Gue potong lu. Rumah gayanya doang. Gayanya doang. Anak hidung hijau, Bang. Ayo. Kenapa kaki lu? Datang bego. Habisin bang. Sini. Gini-gini dia udah 5 tahun di Banten. Jualan daun? Iya. Paham gue. Udah bang, udah bang. Udah. Kenapa masih banyak? Udah nih, Gimana bang? Udah jatuh nih. Aduh, seri dong Satu sama. Nggak boleh masuk berarti pengantin. Nggak jadi masuk dong. Gue nyeruduk. Gimana dong? Ya udah, sana gue lah. Oh, Mau habisin nih. Langkang. Kasih tahu. Balang tanggup. Kenapa lo? Kenapa? Nggak apa-apa ya lu. Stroke kamu. Mainnya beneran. Pegel. Bang, bentar. Mainnya Ini beneran. peci dijual 10 juta kagak lo kasih. Emang kenapa bang? Apa-apa aja. Garing ya. Ya Allah, garing lah. Tuh lo tuh gayanya tuh. Oh. Golek, golek. Lu sama aja bego, udah jelek bego lu. Oh, kan itu. Nggak usah. Bang, udah. Kasihan. Belum kawin. Siapa yang mau kawin? Kenapa nggak mau bantuin gue? Bandros nggak mau kawin sama dia. Kenapa nggak bantuin gue? Lu akhirnya mukulin gue. Jangan jatuh, kan jatuh. Goblok. Hajar. Jadi gimana bang? Apa gue besok? Hei, masuk. Sono. Lu udah kalah pindah lu sundel. Udah kalah pindah lu. Gue udah kalah pindah. Gimana bang? Udah pada masuk belum deh gue? Balas ini. Ini. Gimana? Jagoan lu udah pada jatuh semua tuh. Gak ada boleh masuk. Bang, syarat pertama emang udah lu penuhin bang, tapi masih ada syarat kedua bang. Apaan bang syarat kedua? Gue mau denger juragan ngaji. Juragan gua ngaji, kan tadi udah denger bang. Itu doa makan bukan doa pengantin. Perlu deh bang. Perlu Kau dong. bumbu ketan jadinya uli, uli ditapi kudu ditapein bang. Bertahun-tahun anak Betawi belajar ngaji, nih salat Gusti yang syukur bawain kalau kita beri. Coba bang, gue mau denger. Aduh, sorry, kejepit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala jami'i ibadika wa ashrafi ibadik أساد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. زده شرفا يا رب يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومهابة وكرما ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجلي ساداتنا وأئمتنا وموالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gimana bang? Soal jawara udah jawabannya belum? Soal ngaji udah kasih, apa dia boleh masuk nih merombongan? Baik deh bang kalau begitu bang. Gua mangga bukan sembarang mangga, mangganya satu tolong petikin. Gua bukan bangga, gua bangga bukan sembarang bangga, menantu yang begini yang dia harapin bang. Berarti dia boleh masuk bang ya? Boleh masuk bang. Bang, salam lagi dihukum ke pejaten masuk susuk. Assalamualaikum calon pengantin mau masuk. Masuk deh bang. Alhamdulillah. Jadi mohon sebelum masuk kita dari calon mempelai wanita. Ya, setelah pengalungan bunga yang telah disampaikan oleh orang tua calon mempelai wanita, Ibu di sini bu, bawa deh bu, pokoknya deh, nah, bawa dibawa. Ya.